Reit, wel, da ni wedi cael cipolwg clyw I chi nawr a siwt mae animeiddwyr yn creu I gwaith. Ond, siwt yn y byd mae cartoons yn bennu lan mewn cilchgrawn? Helo, dyma fi. Ti fas I swyddfa Sion Morris, felly dewch da fi. Helo! Sut I ti, Sion? Ti'n iawn? Do, diolch yn fawr. Ti wrth I'n gweithio yn brysur iawn, ie? Do, mae'n digwydd. Ie, yeah, beth sy'n digwydd fan hyn, te? Dwi wrth I'n gweithio ar stribed cooking house I ddwch dan tip. Wrth gwrs. Felly, o le ti'n cael dy ysbrydoliaeth? Wel, dwi'n cymryd themau cip I ddechrau ohoni ac gweld beth sy'n digwydd yn mis ohono. Fel mae'n digwydd, mae'n doleg ydy'r rhifin yma wedyn. Sy'n presur ag ysai. Mae'n lot o bethau ddewis ohono fo. Mm-hmm. A pethau sy'n digwydd yn ymwyd I. Mm-hmm. Fel ymweliad uned 5 i'r swyddfa. Ta-da! Ie, felly, sut mae'r broses yn dechrau te? Wel, mae'n dechrau efo dan glan, dan bach o bapur. A dwi'n cymryd y them sef yn adolyg yn y fan hyma. Ac yn meddwl am y cymeriadau, be fyddwn nhw'n wneud ar fore dydd nadolig. Wedyn dwi wedi cael stori fach bod cipyn I siac o'r anghregion I elwyn ni'n isio, yn bod o isio gwylio'r teledu. Oh, da iawn. Isio gwylio uned 5, a dyna fo elwyn yn y sketch yn gwylio uned 5 yn fyna. A pwy yw hwnna? Wel, dy bydd na chdi ydi person hwnna. Fi? Na, sa'n credu. Reit, ti'n fawr beth? Ti'n fawr o'n gwneud llun go iawn o hwnna, yn hedrach na hwnna fyna. Sa'n credu bod hwnna'n edrych fel fi? Iawn, siŵr. Please. Allai fframio fe wedyn. Gan I weld. Dwi'n credu bod fi'n edrych fel yna, dwi? Dechrau poeni nawr. Dyna ni. Fantastic, diolch yn fawr iawn i ti. Ti'n gwybod beth, na'i fframo hwnna a rhoi e I fyny yn uned 5, yn y tŷ. Diolch yn fawr iawn i ti. Ond nôl nawr at y broses, beth sy'n digwydd ar ôl y braslun cyntaf? Rwy'n ta, ar ôl cael y syniadau o'r stori, mi fyddai'n sbio ar faint o les gen i lenwi yn y cilchgrawn. A dyma maint y bocsys gen i lenwi. Yna fyddai'n cymryd y stori ac yn gwneud sketch yr un maint ar bocsys. Ac unwaith mae'r sketch yna wedi orffen, a dwi'n hapus efo lle mae bob dim, fyddai'n gwneud y sketch terfynol ar ei benno. Beth arall wyt ti'n gwneud heblaw am ddarlunio ar gyfer cip? Dwi hefyd yn gwneud lluniau ar gyfer llyfrau barddoniaeth. Mae gen i rhai o'n un o'n fama, gwallt ar y gwalch. Mae mm-hmm. hynna'n boblogaidd iawn. Clwb Jogs, Cipyn Caws. Nôl at y cartŵn nawr, dwi eisiau gwybod, Sion, sut mae hwn yn bennu I fyny yn y cilchgrawn? Ei di ddangos yn ychydig? Iawn, mae rhaid I fynd at y cyfrifiadur yn gwneud hynny. Ffordd yma. Reit y Sion, dwi'n cymryd mae rhifyn dolig yw hwn, ie? A mae cipyn fyna, a sgwrs mewn si a becs, digon o bethau edrych ymlaen. Ond dyn ni wedi gweld ti wrth diwaith, ond beth yn union mae'r cyfrifiadur yma'n gallu gwneud? Reit, dangosau ni nawr. Beth dyn ni'n mynd I wneud ydy cymryd llun dwi'n newydd wneud a I roi fo yn mol y cyfrifiadur ac yn y cilchgrawn yn y bod o'na. Y ffordd da ni'n gwneud hwnnw ydy trwy'r sganer. Iawn. Yeah. Ni'n rhoi ar y sganer yma yn hyn. Mm-hmm. Dyna ni. Felly, dwi'n gwneud... Berffeth. Mewn. Mae'n edrych yn ffantastig, mae'n rhaid mi gyfale. A wedyn ti'n symud mlaen at yr ail. Dyna ni, da ni'n ail wneud hwnna I gyd am yr ail ffram a swydydd ffram a gweddill y stori. Waw. Waw. Wyt ti di selio cipyn ar rhywun arbennig? Wel, mae yna dipyn bach ohono fi am rawd, dwi'n meddwl. Wyr! Rwy'n meddwl yna cipyn. Ti'n meddwl bod ti'n edrych fel llygodr y gwbl? O, ti'n licio cant? O, ond dwi'n. O, na fe, na fe. Na fe, gret. Wel, dyna ni, y tri ffram cyntaf wedi gosod yn y cyfrifiadur. Diolch yn fawr iawn I ti, Sion, am ddangos sut mae'n mynd ati I greu y stripyn yma. Wedi dysgu llawer. Diolch I ti. Ie. Yeah. Wel, Lyri, am na rhaglen yma ni'n meiddio, di hon. Yeah. Ni'n meddwl allan ar gair olea, dylai fod efo cipyn. Iawn.